Awal-iw, tamsirt-nneɣ n wass-a di tmaziɣt ad tili ɣef wawal. I nesɛa dagi, nekk d Aris. Nesɛa nekk, nesɛa Aris. Nekk d Aris, d acu-ten? Nekk d Aris, kalimat. Mbeɛd lkalima, s tmaziɣt, nsemma-yas awal. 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 Mbeɛd awal yesɛa lḥuruf. الكلمة لديها حروف. Awal yesɛa lḥuruf. Lḥuruf nsemma-yasen s tmaziɣt isekkilen. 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 Mbeɛd deg isekkilen nesɛa tiɣra, lḥarakat, tirgalin, حروف ساكنة. Tiɣra. Tiɣra. Tiɣra nesɛa aɣra, uɣru, iɣri, ilem. Aɣra, uɣru, iɣri, ilem. Ihi, imdukal-iw, nesɛa 33 isekkilen, rebɛa d tiɣra, 29-nni i d-iqqimen d tirgalin. Tirgalin. Tirgalin, 29 lḥuruf-nni i d-iqqimen, isekkilen-nni i d-iqqimen. Akka ihi imdukal-iw, ar tufat.